ကျွန်ုပ်တို့၌ ဘုန်းမရှိစေဘဲ၊ အိုထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်တို့၌ ဘုန်းမရှိစေဘဲ၊ ကိုယ်တော်၏နာမတော်၌ ကရုဏာတော်နှင့် သစ္စာတော်ကြောင့် ဘုန်းရှိပါစေသတည်း။ Mawkin leitung mi khempeuh in na hong theih ding. Tua manin ah leitungah nangmah hong pai khin a, nuntakna le gamial a nawk zo semsem tapidaw mimal na tatkhiatsate nong suahsak theih nadingin hih hun le vai khempeuh nangma kiangah hong apin Jesu Khrih min suangin hong ko-in hong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tua mah tawh kizuina ban zom to ding hang a, pansang ding te in ah a lantawite tawh kithuap loin a nung lamah, a lantawite nung lamah manlang takin na na kir un la, tu-in a ban zom to ding hi hang. Mipite hehpihna tawh na na ngai un la, tu-in ah Vice President Reverend Zam Bil in ah kei honna hong neih khit tak ciangin i khut bengin ah Topa phatin i khut nakpi takin khat vei beng khit tak ciangin CCOC te hong kimu ding, hong kidawk ding uh hi ta ahih manin ah. Topa Jesu Khrih tawh, သားတော်၊ ခမည်းတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ နာမတော်မြတ်၌ ဤဂိတ်ကို ဖွင့်ထားပါသည်။ Satan ukna bei ta hen, bei ta hen. CCOC lungtum tangtung hen, tangtung hen. Jesu in Topa hi, Topa hi. Satan ukna bei ta hen, bei ta hen. CCOC lungtum tangtung hen, tangtung hen. Tua-in CCOC te a lan tawh hong lut ta ding uh hi. နေမှ ပြန်လာကြတဲ့ စေတမန် 23 ဦးမှာ tua sitamante hi. Tua hong lut sitaman, tua hong lut palaite pen Kanpalet gam, Kanpalet gamthak gama Pasian nasem i sanggamte hi. Kanpalet gam sung mi, Kanpalet gam mi, Kanpalet gam a om Zomi le တိုက်ပွဲကနေတော့ ကောင်း ဝိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီလောကီရေးရာစကားနဲ့ ပြောမယ်ဆိုရင် တိုက်ပွဲမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဝိညာဉ်တော်တိုက်ပွဲ သာသနာတော်လုပ်ငန်းမှာ Kei Mongu hong lut a masa pen Mindat gam a palaite a makaipa Pa Beng hi. Amau Mindat gam panin hong ciate Khalkha Zomi tengin suatciat cilciat ding uh a, pasalte in Zopuan tengtengin hong paite in ah Mindat gam a Pasian nasem i sanggam Meita Ngai Sawl sum le pai tawh i thau thungetna tawh i uk thu le lai vai omsak i tai nau i sa. Satan ukna! CCOC lungtut! CCOC lungtut! Jesu in! Satan ukna! Pasian nasem CBA a koihte i hi. CBA gam sung, Tedim gam sung, Lawkite lakah Pasian nasem palaite a koihte. thu tangko a, a nuam i ci lai dan. Sen Ngol Ngai Kim khat pen i thu gen man loin, mual le guam le han mualte hong liapsan zel e. Gilniam lo ding leinun hun bei ta le, mit tawntung ding CCOC lungtum. Khitui luanna le sisan luanna thaman, i sang ding hi Sian Mang saulim nuai i tun ciang. Simlei gen kei nana, tuidu gilkialna tawh, Satan in nisimin hong suse nuam zel a. Hi ta le tua hun a i biak Sian Mang tha tawh, dawna i ngah Sian Mang thupha puakte hi hang. Gilniam lo ding leinun hun bei ta le, i tawntung ding CCOC lungtum. Khitui luanna le sisan luanna thaman, i sang ding hi Sian Mang saulim nuai i tun ciang. Mual hong liamsansa i Zogam, tawsa lampi nung ei kik vaw, sing le suang biakna in noi beisak uh. Topa hong itna thei loin lei-ah hong nusia ta, i et ciang hehpihhuai Zogam. Singkung le pak namkimte in i Zogam hoihna hanciam hang, khuamialna tawh kidim veve i Zogam. Khauzan sangmangte nupa i khitui luanna bekin i pianna i Zogam lei a lawmsa. I nuntakna hun pha hong gum Topa ding, zangin sem ciat ve ni, i gam Topa suah dong, i gam nunnuam takte tawh Topa mai mu dingin sem tek ve ni, Topa hong vaikhak bangin. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa a ding kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih a ding a nuntakna pia uh, sup le vaina lampi ah. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa a ding kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih a ding a nuntakna pia uh, sisan luanna lampi ah. I Zogam Topa a dingin CCOC min va kengin, sisan manpha nangawn pia ta Topa ding. Khauzan Topa khitui luan man, laukhia pal un hong pal ding, a lungciam un sisan luanna lampi ah. I Zogam Topa a dingin CCOC min va kengin, sisan manpha nangawn pia ta Topa ding. Kalsan Topa khitui luan man, laukhapa lun hong pal ding, han lungciam un sisan luanna lampi ah. Sisan luanna lampi ah va pai in Topa ding, nan nunna hun pha zangin laukhapa lun no tawh. I pianna Zogam lei ah pak hoih hong pak ciang dong, sem ciat ve ni sisan luanna lampi ah. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa ading kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih ading a nuntakna pia uh, sup le baina lampi ah. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa ading kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih ading a nuntakna pia uh, sisan luanna lampi ah. Zogam Topa adingin CCOC min va kengin, sisan manpha nangawn pia ta Topa ding. Kalsan Tonu khitui luan man, laukhapa lin hong pal ding, han lungciam un sisan luanna lampi ah. I nuntakna hun pha hong gum Topa ading, zangin sem ciat ve ni, i gam Topa suah dong, i gam nunlopakte tawh Topa mai mu dingin, sem teng ve ni, Topa hong vaikhak bangin. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa ading kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih ading a nuntakna pia uh, sup le baina lampi ah. Nang zong hong pai lo ding maw? Topa ading kipia in, lungdamna gen ding mi tampi pai uh, Khazih ading a nuntakna pia uh, sisan luanna lampi ah. A lan ku, အိမ်ရှင်မ ဘုန်းဆောင်မှုဖြင့် အလံပြန် စိုက်ကြပါရန် မေတ္တာခံပါတယ်။ အဖွဲ့ 2 tungah mun nan lak ding. A dawn nungak in ah la na phu laitak hi. မျိုးသားရေးအဖွဲ့ 5 hong lut ta hi. Min sam lai. Min sam lai. မျိုးသားရေးအဖွဲ့ 15. minthanna nangmah vangliatna suahpih nadingin nangman ka hunte thupha tawh nong makaih ding dingin Jesu min kong ap uh hi, Pasian aw. Amen. Tu kik ni. စုစုပေါင်းမှာ ရွာပေါင်း 65 ရှိပါတယ်။ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန် အိမ်ခြေ 573၊ နှစ်ခြင်းလူဦးရေ 3680၊ ကမ်း တခြား လူဦးရေမှာ 44528၊ လောကီ 25680၊ စုစုပေါင်းမှာ ပလက်ဝမြို့နယ် တစ်နယ်လုံး ရဲ့ လူဦးရေမှာ 63888 ဖြစ်ပါတယ်။ 1994၊ 95 အထိ ရတဲ့ ကျောင်းတော် ဝိညာဉ် များမှာ 514 ယောက် လောကီ ထဲကနေပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ အသိရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ စိတ်ဝင်စားသူမှာ ကျွန်တော် လောကီမှာ မနေချင်တော့ဘူး၊ နောက်မှဆိုရင် ကျွန်တော်လည်း အားလုံး ခရစ်ယာန်မှာ နေတော့မယ်ဆိုပြီးမှ စိတ်ဝင်စားသူမှာ 750 ယောက် ရှိပါတယ်။ 1994၊ 95 ခုနှစ် သာသနာပြုတဲ့အချိန်မှာ မှုတော်ဆောင်များ 24 ယောက် ရှိပါတယ်။ ဒီ 24 ယောက်ထဲမှာ တစ်ယောက်ဟာ ပခုံးပြောင်တောင်အောင် မိမိလူမျိုးနဲ့ ဘာသာအတွက် အသက်ဆက်ပြီးမှ သေဆုံးသွားပြီးမှ ကျွန်တော် စေတမန် ခွင်းလင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ပလက်ဝနယ်ခံသား ခမီးလူမျိုး စေတမန် ခွင်းလင်း ဖြစ်ပါတယ်။ သာသနာတာဝန်အတွက် ပခုံးပြောင်တာဝန် ထမ်းဆောင်ပြီးမှ အသက်သေဆုံးသော စေတမန် ခွင်းလင်း ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျန်ရစ်ခဲ့တဲ့ 23 ယောက်သာ ကျွန်တော် ကျန်ခဲ့ပါတယ်။ 23 ယောက် ဒီမှာ အားလုံး မလာရောက်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိလာတဲ့ ပလက်ဝသာသနာနယ်မှ စေတမန်များ 18 ယောက်ပဲ ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိလာပါတယ်။ လူဦးရေပေါင်း ကျွန်တော်တို့ သာသနာပြုတဲ့ ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိလာတော့ စေတမန်များ 18 ယောက် ရှိပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ 94၊ 95 ခုနှစ် ကန်ပလက် နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်သာသနာနယ်၏ နှစ်ချုပ်အစီရင်ခံစာ။ တစ်၊ တာဝန်ကျ CCOCC တမန်အားလုံး 27 ဦး ဖြစ်ပါတယ်။ 27 ဦးထဲမှာ 21 ယောက် အခုစခန်းသိမ်းမှာ ပါဝင်ရောက်ရှိနိုင်ပါတယ်။ နှစ်၊ မြို့နယ်ကျေးရွာပေါင်း 114 ရွာ ရှိပါတယ်။ အဲဒီထဲမှာ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်ရှိ ကျေးရွာပေါင်းကတော့ 44 ရွာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှိခိုးကျောင်း ရှိပြီးတဲ့ ရွာပေါင်း 16 ရွာ ရှိပါတယ်။ နယ်လူဦးရေ စုစုပေါင်းက 16525 ယောက် ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီထဲမှာ နှစ်ချင်းလူဦးရေ စုစုပေါင်းကတော့ 2843 ယောက် ဖြစ်ပါတယ်။ အခု 94၊ 95 ခုနှစ်တွင် ယုံကြည်သူအသစ်ဟာ 150 ယောက် ဖြစ်ပါတယ်။ ခရစ်ယာန် ယုံကြည်သူ လုံးဝမရှိသေးတဲ့ရွာ 52 ရွာ ရှိသေးပါတယ်။ ဒီလောက်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ယုံကြည်သူ မိဘ ညီအစ်ကို မောင်နှမများခင်ဗျာ၊ ယခု ကျွန်တော် တင်သွင်းရမယ့် အစီရင်ခံစာကတော့ မင်းတပ်နယ် CCOC အဖွဲ့မှ 1994၊ 95 ခုနှစ်မှ လုပ်ဆောင်ရသော အစီရင်ခံစာ ဖြစ်ပါတယ်။ မင်းတပ်နယ်မှာ လွှတ်ထားသော ဓမ္မဆရာ CCOC 33 ယောက် ရှိပါတယ်။ 33 ယောက်ထဲမှာ တစ်ယောက် ပျက်ကွက်ပြီး တစ်ယောက်က ပြေးတင်ဆေးရုံပေါ်မှာ တင်ထားခဲ့ပါတယ်။ ယခု ယုံကြည်သူ မိဘရှေ့မှာ 31 ယောက် စခန်းသိမ်းဖို့ ရောက်ရှိလာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မင်းတပ်နယ် လူဦးရေပေါင်းမှာ 36800 ရှိပြီး ဧရိယာအားဖြင့် ရှစ်ပါး ရှိပါတယ်။ အသင်းတော်အားဖြင့် 55 ပါး ရှိပြီး 55 ပါးထဲမှာ ဘုရားရှိခိုးကျောင်း ရှိပြီး ရွာ 31 ရွာ ရှိပါတယ်။ ယုံကြည်သူအသစ်၊ ရရှိထားသော ယုံကြည်သူအသစ်မှာ နှစ်ခြင်းခံပြီး ခြောက်ယောက်၊ မခံသေးသူ 402 ယောက်၊ စုစုပေါင်း 408 ဦး ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ CCOC အမှုတော် 3 နှစ်တာ အသက်တာထက် 3 နှစ်တာအတွင်းမှာ ရရှိထားသော ယုံကြည်သူ လူဦးရေပေါင်း အားလုံးပေါင်း 6748 ဦး ရှိပါတယ်။ ယခု ကျွန်တော် တင်သွင်းရတဲ့ အစီရင်ခံစာဟာ ကျွန်တော်တို့ CCOC လုပ်ဆောင်ရသောအမှု၊ လုပ်ဆောင်ရတဲ့အထဲအနဲ့ ဖမ်းဆီးထားသော ယုံကြည်သူများသာ ဖြစ်ပါတယ်။ တခြားကဏ္ဍနဲ့ ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ မထည့်ပါဘူး။ မိဘ ညီအစ်ကို မောင်နှမများက ပေးလှူထားသော ဆွေငွေ ဥစ္စာဒါနအားဖြင့် ဝတ်ပြုဆုံးသော ဝိညာဉ်များကိုသာ ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် တင်သွင်းဆင်ထားပါတယ်။ အားလုံး ရောက်တိုင်းပေါ် ဘုရားရှင်က ကောင်းချီးပေးပါစေ။ မင်း 1992 kum panin ah 95 kum ciang Tedim gam sunga nasem dinga nong khahkhiat uh mihing nga ka hi uh a, ka nasepna uh ah Ka nasepna sung uah thu um thak mi nu le pate in ah nong thungetsakna uh tawh a kingahkhia mihing pen tui kiphumsa mi li pha in ah a kiphum nai lo mi 59 pha in ah a vekpi ngawm 63 pha hi. Hih bangin ah gualzawhna hong pia i biakpa Pasian in ah minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Le thu um nu le pa kuamah ciat i thungetna hangin ZBC makaihna tawh kum thum sakhante i pawipi le hih ci bangin ah thu um nu le pa kuamah ciat mai-ah teti khanna hun manpha Topa in ngahsak ahih manin ah Topa tung le mipi sia siamah khempeuh, ZBC upa khempeuhte tungah lungdam thu a masa in ah kong ko masa hi. Tuni in ah teti kong khan nop in ah bang hiam cih leh ko KZBA gam a kici pen Kalaymyo ne Kawlpi ne sungah om association khat in ah, ni in ah tua association sungah tavuan a ciah pen mihing li ka pha uh hi. Tua mihing lite i nasepna tawmkhat kong gen nuam hi. Tua mihing lite i nasepna sungah mi a pualam pana hong lut pen inn nga pha in ah a mi in ah mi 21 bang pha hi. Tui a kiphum lian pen mi li bang pha uh hi. Tua khit tak ciang KZBA gam pen Kalaymyo ne sungah a cihtak het lo gam khat ci ding hiam, association i huang sungah om pawlpi pen kua bek pha in ah, pawlpi kua sung panin ah pawlpi giat in ah biakinn nei zo panin, biakinn khat in ah biakinn nei zo nai lo, biakinn kikhop nading biakinn nei nai lo hi pawlpi khat in. Tua sung panin ah hih pawlpi kua om sung panin ah pawlpi thum in ah biakinn a thak lam sawmna tawh na a sepsan laitak uh hi ci zong i theisak nuam ing. Tua khit tak ciang ahi bang Pasian na ka sep sung in ah a lamdang deuh in ah hih Pa Khup Zam a kici khat pen a nat a sawt khit tak ciang zato zatuite kisun in ah zato a kilak in ah a om hang in ah dam thei lo. Ahi zongin ah CCOC te thunget ka deih hi a cih tak ciang ah CCOC te va pai in ah ni khatin zingsangin khatvei, nitakin khatvei cih bangin ah Lai Siangtho sim zel in ah thu ka ngetsak uh leh nipi kal khat bang a sawt tak ciangin ah hong dam siang in ah amah mah in ah CCOC te thungetsakna hangin ah Topa hong huhna tawh damna ka ngah hi ci-in ah amah mah in ah pulakna hong nei hi. Laitak sakhan teng ding vai za khial uh hi ding a hiam, Falam tentan ding bek a hong kiging uh hi lai, hong lut kha lo hi tuakin hong om thei lo hi. Thailand le Zotung gam ah zong tua bangmah in i sem a, Pasian hehpihna tawh lawhcinna tampi om ahih manin i lungdam hi. Tua teng banah ZBC kammial nasep i cih pen Zogam bek hi loin Tuikang gundung suk Chindwin Myitkyina ci-in ah tua gundung suk ah zong sum le pai tawh kum khatin teng nih, ahih kei leh teng khat le lam tawh Pasian na i sem a, tuate report-te ah zong mi a za a sim mah tuiphum kipia le thu um thak hong om ahih manin Pasian min phat le pahtawi in om tawntung ta hen. Hih teng khempeuh kawmin a kician zaw le a kicing zaw in ah khuasak ZBC CYP ah report ZBC ENM in ah hong pia thak lai ding hi ung. Tua teng i kammial nasepna tawh kisai report a tomin hi ding a, tun revival a phoih i Zogam sunga khanlawhna a om nang inn sim sika thungetsakna hong pai revival a phoihte in ah a banbanin amau i paina gam le nu le paten Zogam bup pana na na piak uh dangka a kingah zah genkhiatna nasep pulakna hi ta ding hi. A phoih kik panin ah hong kipan ding uh hi. Nga, CCOC group khatnate thuzaksakna. Ko group khatnate ka paina uh pen Falam myone, Hakha myone, tua khit tak ciangin ah Thantlang myone, Lautu Association hi in, tua khit tak ciangin ah Kangaw myone ka na pai uh a, pawlpi 77 ka pai uh a, inn thunget ka paina uh pen 3774 ka pai uh hi. Ka sum ngah uh a vekpi un ah 366,401 ka na ngah uh hi. Tu-in ah ka phoihte meisena nih ni. Amah pen SBA pan hi-in ah CCOC a paina a kum nihna hi-in a min pen Ruan Tung hi. Ta hen. Revival Group nihnate hi ung a, ka tavuan cahna uh gam pen FBA Falam ne, HBA Halkha ne, TABC Thantlang ne, ZBA 1 Matupi ne hi in ah, pawlpi 74 ah ka pai uh a, inn thunget ka paina uh pen inn 3000 le inn 500 le inn 10 hi. Ka sum uh vekpi uh pen 400,000 le 49,694 le 393 hi. 495 CCOC Revival a phoih thumna kum khat tawh 30,030. Ka sum ngah uh a vekpi in ting thum le tul sawm le nih le zanih le pek giat ahi hi. Tui-in ah အခွင့်အရေး အခွင့်အရေး ငါးယောက် တစ်ယောက် ပြတာနဲ့ မလာနိုင်ဘူး။ သွားရောက်သော နယ်အဖွဲ့ ဖလမ်းမြို့နယ်၊ ဟားခါးမြို့နယ်၊ ထန်တလန်မြို့နယ်နဲ့ ရောက်သော ဝင်ရောက်ဆုတောင်းပေးသော အိမ်ခြေပေါင်း 3191 ဖြစ်ပါတယ်။ အသင်းတော်ပေါင်းကတော့ 77 ပါး ဖြစ်ပါတယ်။ ရရှိသော အလှူငွေပေါင်း 243,566 ကျပ် တိတိ ဖြစ်ပါတယ်။ Pasian min thangta hen. 1994 95 Revival Group nga paina FBA Falam, HBA Hakha, TABC Thantlang, Zotung, ZBA 1, Kangkaw, GBA. Ka paina uh khua pawlpi 53, thungenna, thungen ka paina uh in 2185. Sumpi ka ngah uh, sumpi ka ngah zo uh a vekpi ting thum le tul sawmkua le tul guk le sawmruk le ruk ahi hi. Tu-in ah 94 95 နိုးကြားအဖွဲ့ကြောင့် အဖွဲ့ဦးရေ လေးယောက်၊ သွားရောက်သည့်နယ်အဖွဲ့ MTBA မင်းတပ်နယ်၊ MABC မတူ၊ MBA မတူ၊ ဝင်ရောက်ဆုတောင်းပေးသည့် အိမ်ခြေပေါင်း 1099 အိမ်၊ ရရှိသော အလှူငွေပေါင်း 164,310 ကျပ်။ 47 veina le Pa Damlian i Pri le Pu Malen le Pha Kan Siang hi in ah, i suksei ciangin ah KBTBA, TBBA, KCBA ahi hi. Tu hi in ah ka paina uh khua kingawm in ah 47 pha in ah, a pawlpi in ah a kisial kik ciangin ah 52 pha hi. Ciangin ah inn kim a thungen a ka paina uh a inn 1317 pha hi. CCOC sumpi ngah in ah ZBC pan i paten kohphuai tavuan a hong piak pen teng khat le tul sawm nih ngah in ah tavuan hong kipia in ah, nang uh ta sempo in hong thungetsakna man un teng khat le tul sawm li le tul kua za thum le sawm kua le nga kingah hi. အသင်းတော် 15 ပါး ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ သွားရောက်ဆုတောင်းပေးတဲ့ အိမ်ခြေ 689 အိမ် ဖြစ်ပါတယ်။ ယုံကြည်သူ မိဘများထံမှ ပေးလှူကြသော အလှူငွေများဆိုရင် 547,536 ကျပ်၊ 547,536 ကျပ် တိတိ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ TTBA Tonzang gam, Kawlpi gam, ZBA 2, KBBA, KZBA, CBA, TBBA, KBTBA, KCBA. Khua a vekpi in 70 hi-in, inn thunget ka paina 2182 pha hi. Sum a vekpi ka ngah uh 222,825 ngah ung. Tun Hakha HBBA LC a nasepna tukum a kum nihna hi. Kei le ka min Lian Nuam, HBBA, CCO. Ina CCOC a nin ka paina uh pen, tavuan ka piahna nete uh pen Tidim myone, tua ciangin ZBA 2 i cih, EO i cihte maw. Ciangin TTBA te, Tonzang myone, Kale myone sungah KZBA, CBA, KVBA gam tengah pai ung. Ina innsang thu ka ngetsakna uh pen 2183 ahi hi. Sumpi ka ngah uh pen 237,355 ahi hi. TBA Tedim gam, SRBA Sihzang gam, KVBA, KZBA, CBA cih pen Kawlpi lam hi na, hih teng in ka paina uh. Khua ka paina uh pen khua 58 pai in ah, inn phazah pen, inn thunget ka paina uh pen 2954 hi na, CCOC a ding ci-in ah nasepna ding i khenkhiat sum pen 330,540 mu hi ung. Ko pen Tidim gam le Kale ne ah pai in ah a tul zitonna ah TBA, KVBA, KZBA, CBA, ZBA 2, Kawlpi 32 ah pai ung. Inn thungen ka paina 2281. Sum ka ngah a vet kawm 237,630 hi. 365,369. 365,369. Khatvei a vekin hong gen lai ning. CCOC Revival Group 12te a va paina uh khua vekpi kawm 723, 723. Inn sika thu a va ngetsakna uh, hun a va zatna uh, hanthotna a va piakna uh inn 609,069. Inn 6,069. A sum ngah vekpi uh 13,600, 36,50,369 hi. Zan sun a tuamtuam ka gawm paksak uh hi-in, khuasak siwai ciangin ah a kician zaw in ah hong ki report lai ding hi ci. Tampi tak khanlawhna a piang CCOC nasepna hangin Pasian min i phat ding hi. Tua khit tak ciangin dena hong kipulak mah bangin ah Paletwa gamah thu um thak i vekpi in Topa min phat in ah lungdam thu i ko ding hi. Gualzawhna hong pia i Pa Pasian minthang tawntung ta hen. Hih teng khempeuh mipi in ngaihsun kawmin na dangka piak a mawkna hi lo hi, na thunget a mawkna hi lo hi cih phawkin Pasian kiangah lungdam angtang takin Pasian min phat ding hi hang. CCOC sakhan tengnak sungah thla a cammi vialte kan thlacamnak hi maw Pathian Bawipa, Pentecost ni i na Thlarau Thianghlim mi kip cungah a tlun tikah an lu ah khuazawng dan mei a ceu dih i, an rak tei ahcun taklawngin an ra nain. Mipi tupi ni lungdam. Ama min phatin mipi lungdam kipak a kiom laitakin CCOC palai ong tung thei lo cina lut a tepa na leitunga i om sung teng i muh ngei nawn loh ding. Pek pua in CCOC a lantawi in puansan silin puan kia in vantung lo ngalah i muh kik nawn loh ding palai bukte in muntuam gamtuam Zogam kiu ning kawmkal tekah nuntakna pian ong nusia uh a, CCOC nasepna kum 12 sungah nuntakna pia a leitungah i nawhsep theih nawn loh ding mihing gukte phawkna thungetna tu-in hun khat i la ding hi. Siansin tunau bang sang thei lo lai zomte, sin lai mai mit vang sang ding a. CCOC lungtut tui bang tung ding, sian tawh tong na cian ho sang e. Bangin huai zo ta, ei buan suan kha i ci e. Huai lai hon lo ten, sin dong tu tung zo lo, vai ma se sun si ing ci aw. 1985 kum Kaladan kunah a nuntakna hong nusia cin khuathawn phawkna Topa, Topa in minthanna tang hen la, itna khaici eite khempeuh tungah hong tuh ta hen. 86 kum hong nusia, Matupi ah hong nusia, Tangbual Cung phawkna Topa, Topa in thupha hong piaksak hen. Itna khaici hong tuhna hen. Kam phawkna Topa kin Topa'n thupha pia in Zogam ah itna khaici hong tuhsak ta hen. 94 kum a Paletwa gam ah hong nusia Palai Hoih Lan phawkna tukpa Topa'n thupha hong pia in itna khaici Zogam bup ah hong tuhsak ta hen. 94 kum August kha in Falam gam pawlpi tawh kikal ah mawtaw kibutna hangin a nuntakna pawlpi zato Lansong kiangtek ah hong nusia Lian Iang Lom Kim phawkna tukpa. Lian Iang Lom Kim phawkna tukpa Topa'n Zogam ah itna khaici hong tuhsak ta hen. 88 kum hong nusia CCOC Palai Lian Ngai a siam phawkna tukpa. Topa'n itna khaici Zomi bup tungah hong tuhsak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa ka Pasian, tuni-in na min kong pahtawi uh hi. Aw Topa, tuni-in nangmah kong liansak uh hi. Aw Topa, na min thupitna zong tuni-in kong mu a, Topa, na min siangtho kong phat uh hi. Minthanna le pahtawina nei tawntung ta in Topa, tuni-in ko tungah hi lo. Aw Topa, ko tungah hi lo, nangma tungah vangliatna le minthanna om tawntung ta hen. Topa, tuni-in nangma min ka pahtawi laitakun ka sanggamte uh tuni-in hong kihel thei lo ahih manin tuni-in ka dah uh hi. Topa, hong liam khinsa le hong paisan khinsa Cin Khua Thawnte, Bual Thungte le Bung Khan Kham, Ngai a Siamte le Hoih Lante, Niang Lom Kimte ading Topa, tuni-in ah nangma min hangin Topa, a lutang pian a nuntaknate uh Zogam ah pakpal a palkhiasak ding a Topa, nuntakna a piaknate tungtawnin Zogam in khanlawhna nei ta hen. A nei a nangma vangliatna hong mu ta uh hen. Maw le van a om ka Pa, ka Pasian, hih na ta a site, a nu le a pa, a sanggam le a innkuanpih khempeuhte tungah nopna thupha le itna thupha le hoihna thupha in dim ta hen. Maw le van a om ka Pa, ka Pasian, tuate thu gen ding a paikhia ding uh a, pawlkhatte gam le lei kantan in ahi zong, guam sung ahi zong, singnuai gammual ah ahi zong, pawlkhatte na Topa hih nasem nading, sum le pai zat nading tiah a kuan nading khempeuhte uh ah nangma vangliatna le itnate in tuam a na hoihna Zogam sungah nangma Jesu maitang kimunin na kiangah tuni-in kong ngen uh hi. Aw le van a om ka Pa, ka Pasian, tuni-in ah nangma khanlawhna le na vangliatna kong deih uh. Kha Siangtho aw, tuni-in ko gam mahmah khanlawhna hong tungsak ta in. Tawntung nading hih nasepna kip tawntung a khang a khang a kizom hong. DBA gambup pana hong pai thu um mi khempeuh u le naute le DBA nasem sia makai vaihawm kuamah ciat na vekpi uh tungah lungdamna lianpi nei ing. Tuisun ah nan auzia le nan mithmai le nan nunzia ka muh tikah CCOC na ṭuannak ah ziang tlukin tha nan pek hi, nan ṭang ti hi ka hmu hi. Pathian ka thangṭhat ngaingai. Tuni-in na awtzia, ahi zongin na lawpzia, na dian na omdan uh ka muh tak ciangin CCOC nasepna bangzah takin tha pia na hi hiam cih kilang ahih manin ah Pasian min phat phapha ing. Nan aunak le nan bangnak le nan thazaang parah Pathian in thluasuah lo pia hram seh. Na awtna uh, na thatang uh ahi zongin, na piak na neihsa uh ahi zongin, na sukkhiat, na piakkhiat khempeuh tungtawnin ah Pasian thupha hong pia ta hen. US acozah in an thil tuahmi ka dawh zetmi Lairam ah tling sehla tiin ka dawt zetmi thil pali a um. American kumpi in a sep uh ka, America gam sungah mi khat in inn khat a neih a leh a nuai lamah hih thu li teng om ding hi ci uh hi. Electric a nei ding. Liatsit mei nei ding hi. Kataya lamzin a inn a thleng ding. Kataya lampi a inn mai tung tek ding hi. Pipe a inn a thleng ding. Tui zawn a inn tung tek ding hi. Electric a thleng ding. Mei. Telephone a thleng ding. Telephone zong nei hamtang ding hi. Inn pakhat in himi pali a neih ahcun khui ah a um a si kha le American si a mi an ti. Inn khat in hih teng a neih a leh koi mun koi gam ah om ta leh American sen a ba hi ta hi ci uh hi. Cumi dinhmun thawn kan Lairam hi ka zoh ve tikah, tua dinhmun tawh i Zogam ka et tak ciangin ah, tu Pathian i inn pekmi a si. Tua pen kuang bawl hong piak thei ding hi tuan lo in ah, hong bawl Pasian i piak ding hi. Tikah leilung tlun i miphun tampi lakah Asia, Asia lakin a fate in ka sim ding hi. Kawlram, Kawlram lakin a fate in ka sim hrih ding hi. Laimi pawl i nunphung zinci muh hi duh a nung bikmi a rak si. Leitung bup ah ei Asia nek le dawn kitin tak i neihna in ah Zogam a diak ka deih ngam dihte hi. Genesis a tumpi pakhat kan, oh, sorry, Paletwa ihsin lettama zir duh mi tlangval pariat an ra. Ka va thlah ta. Bual an pastor tun hmu dingah tiah, ei hrimhrim, tokeng hrimhrim ah ZBC upa pawl rawl in. Kat kum, kat kum. Sikha zawh ngei hong pai inte, palik galkap hong pai inte, ci-in i kem ni mah bangin ah. A kihtakhuai zaw, Zomi nupite. Aw, tuante ka thusuhmi kha a phi ka thei sal. Aw, tu mah dih ba kang thu dot pen a phi thei sal. Bualcung ziangah hinah na um, Bungkhan khat ziangah hinah na um, thlan na nei lo maw ka ti ni ka si lo. Rawl a in ra bawl maw ti ni hi an rak thei si. Aw, Bungkhan Kham Cin Khua Thawn Bualcung, no na gam na leivua luphum na ding nei lo maw tia ka dot nop pen tu na khiatna thei in. Zogam khuamial a it mah hi. Pathian in Lairam a duhdawt khilil ciangte hangna hangrah thawn a omter mi, zingci hmuh thei a pek mi, nun thadat le nuam zet i om theihna ram i a tuah mi sungah Pathian in ah kan riak i, a ngahpin khan a si ding ka zum thalang tawn ziau tawn, omna khate sungah thir ihkhun thadat an ret i tu tawkah ka it. Doctor Thang Len Kapte in ah ka lum uh a, a kithawina khan uh hi ngel in cin, limlang tawh bang tawh a tuamtuam tawh thupha sabuai tawh om in tua laitak a kei lum ing. Zinglam nai 5 ruangah ka thang. Zingsang nai 5 pawl in suak hi. Ka lungsim sungah CCOC sakhan teng nading hun gelna teng suak in. Tuisun hi pangpar thawn upatnak nan pek a mi. Hiti hin TBA ram sung i a rami pawl hnenah thu in simsak aw ci-in in cah vek khin ka thinlungah a um. Tua mi gukte in TBA gam sihuai pia hong paite tungah thu hong i ci gen, hong i ci vaikhaksak in, hong ci bang kek khatin ka lungsim sungah hong kilo hi. TBA ram nu le pa pawl, kannih khal sakhan dingah tel kan duh ve. TBA gam nu le pate ko zong sakhan tengah hong kihel nuam ung. Asinain sakhan dingna hmun nakin a thupi deuhmi ṭuanvo Bawipa in pek ruangah kan rak tlung lo a si. Ahi zong sakhan teng sangin a thupi zaw nasep Pasian in tavuan hong piak manin hong ZBC makaihna tawh CCOC palaite in kum 12 tawntung na hong sepna hangin tuni-in Topa tungah lungdam a koh tak thupha tampi tak i kohna tawh kizomin CCOC mahialna hih biakpiakna hun sungah ama thumanpha khilhkhian thawnnate tung pan ahi zongin i nget i thumna tungtawnin ahi zongin a semsate le a sem lai dingte tung pan ahi zong, a semte tunga tha a pia mipi khempeuhte in ahi zongin a beisate mah bangin Topa kiang panin thathak ngahna, lakna, kikhop siangtho a manpha hun hong suah theih nadingin mawhna vangliatna zo a sihna pan hong thokik i Topa Jesu Khazih hehpihna thupha ahi zongin it tawp lo a a tapa khat bek a hong pia, hong it i Topa Pasian itna thupha ahi zongin le vangliatna minthanna gualzawhna hong pia Kha Siangtho kiho theihna kipawl theihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntungin kiptak khotakin om den ta hen. Amen.